Woli ele ʋe Eʋenyigba TV dzi. O mele Eʋenyigba TV dzi. Ee, ta egbe Sunday, ame sia ame yi church, o meyi church o, ŋka dzɔ hafi meyi church o? O mehiã na ga be makɔ wɔ nane ta eta va edɔ ƒe ɖo. Ah, nufia be ehiã ne ga ta ega mele kotoku me o, nenema ta ne va Ah, o dɔ. ne ga nye kotoku me fia, komi komi akpa, nuka dzɔ rɔba. Rɔba meɖa nyɔnu o ɖe, me gate va ƒle nu le ba bu o ɖe. Ta hiã be mawɔ dɔ vi aɖe kpɔ ne wòɖo edzi ko míatɔ ko wova xɔ nanɔ vi aɖe va kɔ bla agbati gɔme. Sɔlitoti aɖewo hã mato fia wo be nakɔ ame ta vɛ. Gano dzɔ edɔ le dove mía ŋutɔ míse ne wome se nye mese mekpɔe le le fi fon dzi hã. Ta ne wònye be medi makplɔ amewo ɖa ke metsetsre me yi ge. Gake Mawu nya gblɔ be ɖe ne nàdi Mawu gbã, ne di Mawu koa, ŋɖe sia ɖe ke di nèle koa, ye ŋutɔ wɔ ge nɔ. Ke kama ɖe mesia fia? O, mese ba gake. Gake. El, ele vovovo. Ekpɔ fifi la sia ɖe. Megagblɔ Mawu be ɖe. Yehiã na ga fifi la ko. Wòatse nɔ sharp o. Aha, madzi ga ata tse nɔ sharp. Se Mawu mete etsɔ be nɔ sharp o. Ke edɔ aɖe dzi wòada wò ɖo. Hafi na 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 wòe. Eh, but Mawue, Mawu subɔsubɔ menye gadidi o ɖe. Eh, dzime ye gake, gake hele ŋu. Gake hele ŋu ka nye gake, gake kae le ŋu? Aha, ekpɔ ekpɔ ne le Mawu subɔ ɖe, edze na na subɔ atraɖitɔe. Aha, ne ne le Mawu subɔ atraɖitɔe gbe sia gbe le gbe dom le ame le bɔ ʋu evɔ bum le ame ɖeke ŋuti o ɛ, ega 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 gem le anyigba dzi. Ɛ gake ye gblɔ mele ye nènya nenema gake meti yi le sɔlime gbɔ sɔli aɖe kura ma le ɖiɖi le wo megbe le ge nɔ. Ye meti yi o, amewo le moto dzi va yi kple tɔtɔ, wo meti yi o. Ekpɔ ekpɔ church keɔ ɖe menye church geɖe amewo dzi like be yeade o. Enye the church of Pentecost ɖe me le le dodome. Se mefia be church ke nye menya nu ka wowɔna ta nye mete ga yi o. Ok, nufia be Church of Pentecost ɖeke mele area ge oa? O eli. Eli mata yi. Enga hafi meti yi o. O egbe mehiã ne ga dza sumɔ mani aɖe ko makɔ check me hafa ɖo. Ke na ame sia ame be hiã ne ga, hiã eva wɔ dɔ ɖeka me ka church yi ke. O eka ke era ɖeka ta va wɔ church akpa. Because ma Biblia na mi nya mi se gɔme be teƒe si ke ame eve ame etɔ̃ ƒoƒu la ye le wo dome. Ẽ gake Mawu subɔsubɔe ŋkeke aɖeke meli ne nàɖe le eme o. Ŋkeke woɖo be woasubɔ Mawue. Ye ele be ame sia ame nayi le sɔlime ɖe. Ẽ ne ŋkeke ɖo dzi ko nye ame yi ge. Egbea la ŋkeke mevɔ etɔ mata yi. Ne Sunday gbɔna kata yi. Yo akpe hã. Yo akpe nɔ hã.